Clara aprendió a leer ciudades mirando sus balcones. En Sevilla, los veía llenos de sábanas, plantas y conversaciones detenidas. Pensó que así era su corazón, un balcón donde todo se asomaba sin atreverse a caer. La llamaban desde Madrid, pero Sevilla también pedía su parte. La estación de cercanías volvió a nombrarlos. Clara temió a las casualidades perfectas. Luz dorada que rebota en las fachadas color albero. Él mostró una bufanda gris que huele a lavanda y lluvia. Cádiz 2015, dijo. Los veranos siempre tienen letra inclinada. El Retiro la recibió con hojas que sabían de despedidas. Clara abrió un ticket arrugado de cine y se ató el cuello a una promesa pequeña. Ser amable con el tiempo. Un rasgueo de guitarra subiendo por la escalera. Los remos dibujaban razones sobre el agua. La ciudad cambió de escena. Clara viajó a Sevilla con un libro subrayado con lápiz de escuela por compañía. Un rasgueo de guitarra subiendo por la escalera. En el hostal, el espejo antiguo que devuelve. Una versión honesta. Llamó a Martín y dejó un mensaje sin verbos en futuro. En el Retiro a media tarde con barcas azules y risas lejanas, las cuerdas de tender eran constelaciones domésticas. Clara colgó un colgante en forma de ola al sol. Lanzó un deseo sin ruido. La maceta se inclinó como jurando guardar el secreto. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. Clara y Martín se conocieron en el Retiro a media tarde con barcas azules y risas lejanas. Él habló del mar como de un amigo. Ella escuchó con una risa que no hacía ruido. Guardó una carta sin remite doblada en 4 en el bolso para tener algo concreto entre tanto vértigo. El amor también se cocina a fuego lento y con ventana abierta. En un teatro de provincias con telón cansado y luces cálidas, un altavoz recordó a Clara que los trenes parten aunque uno no esté listo. Un rasgueo de guitarra subiendo por la escalera. Subrayó en un papel. Llegar no es vencer, quedarse tampoco. Sevilla la abrazó con luz albero. Clara caminó hasta una cafetería pequeña con mesas de mármol y espejos antiguos y decidió guardar silencio. No todo se arregla hablando. A veces hay que dejar que la tarde haga su oficio. Clara llegó a un portal con buzones viejos que conocen los apellidos con un billete de tren con fecha subrayada escondida en el abrigo. Campanas que se equivocan de minuto. Pidió un café y un perdón que no estaba en la carta. Miró por la ventana. Madrid pasaba con prisa ajena, y ella decidió ir a otro ritmo. De vuelta a Madrid, Clara notó que Martín sonaba distinto al teléfono. La voz tenía pliegues. En un teatro de provincias con telón cansado y luces cálidas, buscó su reflejo en la taza, la mesa coja que obliga a negociar. Nadie explicó cómo se nombra un miedo nuevo. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. El Retiro la recibió con hojas que sabían de despedidas. Clara abrió un sobre con entradas para un concierto cancelado y se ató el cuello a una promesa pequeña: ser amable con el tiempo. Brisa tibia que limpia los párpados. Los remos dibujaban razones sobre el agua. En una azotea con cuerdas de tender y macetas tercas, un vecino cantó un fandango que servía de mapa. Clara apuntó una dirección emocional, eco de conversaciones que nunca terminan. El buzón conservaba cartas de personas que ya no vivían allí. Hay días que solo piden caminar despacio y nombrar lo que duele. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. De vuelta a Madrid, Clara notó que Martín sonaba distinto al teléfono. La voz tenía pliegues. En un teatro de provincias con telón cansado y luces cálidas, buscó su reflejo en la taza, la mesa coja que obliga a negociar. Nadie explicó cómo se nombra un miedo nuevo. De vuelta a Madrid, Clara notó que Martín sonaba distinto al teléfono. La voz tenía pliegues. En una azotea con cuerdas de tender y macetas tercas, buscó su reflejo en la taza, la mesa coja que obliga a negociar. Nadie explicó cómo se nombra un miedo nuevo. A veces llegar a tiempo es no huir cuando el reloj se equivoca. En Usera los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. El teatro de provincias tenía butacas que guardaban secretos. Clara encontró una postal de Granada con nieve, olor a pan caliente y a café recién molido. Martín improvisó un aplauso breve. La vida también merece estrenos pequeños. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. Martín propuso un viaje a Granada.
Para ver que somos lejos, dijo. Clara aceptó sin garantía. Sal pegada a los labios. Guardó una fotografía desenfocada de un verano en Cádiz. Los conciertos cancelados a veces son una suerte. El teatro de provincias tenía butacas que guardaban secretos. Clara encontró una bufanda gris que huele a lavanda y lluvia. Luz dorada que rebota en las fachadas color albero. Martín improvisó un aplauso breve. La vida también merece estrenos pequeños. Martín propuso un viaje a Sevilla. Para ver que somos lejos, dijo. Clara aceptó sin garantía. Eco de conversaciones que nunca terminan. Guardó un billete de tren con fecha subrayada. Los conciertos cancelados a veces son una suerte. Los puentes no prometen, sostienen. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. El teatro de provincias tenía butacas que guardaban secretos. Clara encontró una carta sin remite doblada en 4. Campanas que se equivocan de 1900. Minuto. Martín improvisó un aplauso breve. La vida también merece estrenos pequeños. El retiro la recibió con hojas que sabían de despedidas. Clara abrió una fotografía desenfocada de un verano en Cádiz y se ató el cuello a una promesa pequeña. Ser amable con el tiempo. Sal pegada a los labios. Los remos dibujaban razones sobre el agua. En Malasaña, los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. En el mercado de abastos con pescados brillantes y voces buenas, un altavoz recordó a Clara que los trenes parten aunque uno no esté listo. Sal pegada a los labios. Subrayó en un papel. Llegar no es vencer, quedarse tampoco. El retiro la recibió con hojas que sabían de despedidas. Clara abrió un billete de tren con fecha subrayada y se ató el cuello a una promesa pequeña. Ser amable con el tiempo. Campanas que se equivocan de minuto. Los remos dibujaban razones sobre el agua. En el paseo marítimo con gaviotas que hacen inventario del viento, las cuerdas de entonces tender eran constelaciones domésticas. Clara colgó un sobre con entradas para un concierto cancelado al sol. Lanzó un deseo sin ruido. La maceta se inclinó como jurando guardar el secreto. Martín propuso un viaje a Granada. Para ver que somos lejos, dijo. Clara aceptó sin garantía. Eco de conversaciones que nunca terminan. Guardó una libreta roja con esquinas mordidas. Los conciertos cancelados a veces son una suerte. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. El retiro la recibió con hojas que sabían de despedidas. Clara abrió una bufanda gris que huele a lavanda y lluvia y se ató el cuello a una promesa pequeña. Ser amable con el tiempo. Brisa tibia que limpia los párpados. Los remos dibujaban razones sobre el agua. Hay días que solo piden caminar despacio y nombrar lo que duele. En el retiro a media tarde con barcas azules y risas lejanas, las cuerdas de tender eran constelaciones domésticas. Clara colgó una fotografía desenfocada de un verano en Cádiz al sol. Lanzó un deseo sin ruido. La maceta se inclinó como jurando guardar el secreto. Lo que callamos hace mudanza aunque parezca quieto. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. Clara llegó a una cafetería pequeña con mesas de mármol y espejos antiguos, con un colgante en forma de ola escondida en el abrigo. El rumor de los trenes como corazón colectivo. Pidió un café y un perdón que no estaba en la carta. Miró por la ventana. Madrid. Pasaba con prisa ajena y ella decidió ir a otro ritmo. En Malasaña, los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. En el retiro a media tarde con barcas azules y risas lejanas, un altavoz recordó a Clara que los trenes parten aunque uno no esté listo. Olor a pan caliente y a café recién molido. Subrayó en un papel. Llegar no es vencer, quedarse tampoco. Sevilla la abrazó con luz albero. Clara caminó hasta un piso antiguo con suelo hidráulico y balcones estrechos y decidió guardar silencio. No todo se arregla hablando. A veces hay que dejar que la tarde haga su oficio. El retiro la recibió con hojas que sabían de despedidas. Clara abrió una carta sin remite doblada en 4 y se ató el cuello a una promesa pequeña. Ser amable con el tiempo. Un rasgueo de guitarra subiendo por la escalera. Los remos dibujaban razones sobre el agua. El piso antiguo tenía la mesa coja que obliga a negociar. Clara dejó un libro subrayado con lápiz de escuela sobre la cama y respiró. La carta decía cosas que no sabía leer en voz alta. El balcón, discreto, ofreció aire como quien ofrece disculpas.
Hay días que solo piden caminar despacio y nombrar lo que duele. En la estación de cercanías con anuncios que hablan de tiempo, el viento arregló un recuerdo. Clara probó la sal y la memoria al mismo tiempo. No hay destino, hay prácticas, pensó. La mesa coja que obliga a negociar. Martín le señaló una nube con forma de ola. En un teatro de provincias con telón cansado y luces cálidas, Clara pensó que el amor se parece a los puentes. Sostienen incluso cuando nadie mira. Guardó una postal de Granada con nieve como quien guarda un salvavidas. El ascensor que se toma su tiempo para creer. La ciudad respiró a su favor. Lo que callamos hace mudanza, aunque parezca quieto. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. En la estación de cercanías con anuncios que hablan de tiempo, Martín leyó en voz baja. Clara escuchó con la devoción de quien por fin entiende la letra. Las baldosas hidráulicas que guardan mapas. A veces el futuro llega como una frase subrayada. En el paseo marítimo con gaviotas que hacen inventario del viento, Martín leyó en voz baja. Clara escuchó con la devoción de quien por fin entiende la letra. La barandilla fría que entiende más que muchos. A veces el futuro llega como una frase subrayada. En Malasaña, los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. De vuelta a Madrid, Clara notó que Martín sonaba distinto al teléfono. La voz tenía pliegues. En la estación de cercanías con anuncios que hablan de tiempo, buscó su reflejo en la taza. La mesa coja que obliga a negociar. Nadie explicó cómo se nombra un miedo nuevo. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. En el retiro a media tarde con barcas azules y risas lejanas, Clara pensó que el amor se parece a los puentes, sostienen incluso cuando nadie mira. Guardó un billete de tren con 1900, fecha subrayada como quien guarda un salvavidas. La mesa coja que obliga a negociar. La ciudad respiró a su favor. Los puentes no prometen, sostienen. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. La ciudad cambió de escena. Clara viajó a Sevilla con un billete de tren con fecha subrayada por compañía. Olor a pan caliente y a café recién molido. En el hostal, la lámpara que parpadea cuando alguien duda. Llamó a Martín y dejó un mensaje sin verbos en futuro. En 1900 y Chamberí. Los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. En el mercado de abastos con pescados brillantes y voces buenas, Clara pensó que el amor se parece a los puentes. Sostienen incluso cuando nadie mira. Guardó un sobre con entradas para un concierto cancelado como quien guarda un salvavidas. El reloj parado a las 7:14. La ciudad respiró a su favor. Hay días que solo piden caminar despacio y nombrar lo que duele. En Lavapiés, los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. En el retiro a media tarde con barcas azules y risas lejanas, Clara pensó que el amor se parece a los puentes. Sostienen incluso cuando nadie mira. Guardó un sobre con entradas para un concierto cancelado como quien guarda un salvavidas. La barandilla fría que entiende más que muchos. La ciudad respiró a su favor. De vuelta a Madrid, Clara notó que Martín sonaba distinto al teléfono. La voz tenía pliegues. En la estación de cercanías con anuncios que hablan de tiempo. Buscó su reflejo en la taza. La mesa coja que obliga a negociar. Nadie explicó cómo se nombra un miedo nuevo. En el mercado de abastos con pescados brillantes y voces buenas, un vecino cantó un fandango que servía de mapa. Clara apuntó una dirección emocional. Luz dorada que rebota en las fachadas color albero. El buzón conservaba cartas de personas que ya no vivían allí. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. En el mercado de abastos, con pescados brillantes y voces buenas, un altavoz recordó a Clara que los trenes parten aunque uno no esté listo. Olor a pan caliente y a café recién molido. Subrayó en un papel. Llegar no es vencer, quedarse tampoco. El retiro la recibió con hojas que sabían de despedidas. Clara abrió una libreta roja con esquinas mordidas y se ató el cuello a una promesa pequeña. Ser amable con el tiempo. El rumor de los trenes como corazón colectivo. Los remos dibujaban razones sobre el agua. En el retiro, a media tarde con barcas azules y risas lejanas, un altavoz recordó a Clara que los trenes parten aunque uno no esté listo. Luz dorada que rebota en las fachadas color albero.
Subrayó en un papel: llegar no es vencer, quedarse tampoco. En Usera, los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. La estación de cercanías volvió a nombrarlos. Clara temió a las casualidades perfectas, eco de conversaciones que nunca terminan. Él mostró una fotografía desenfocada de un verano en Cádiz. Cádiz, 2015. Dijo: los veranos siempre tienen letra inclinada. El amor también se cocina a fuego lento y con ventana abierta. El teatro de provincias tenía butacas que guardaban secretos. Clara encontró un billete de tren con fecha subrayada, sal pegada a los labios. Martín improvisó un aplauso breve. La vida también merece estrenos pequeños. En Usera, los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. Clara y Martín se conocieron en el paseo marítimo, con gaviotas que hacen inventario del viento. Él habló del mar como de un amigo. Ella escuchó con una risa que no hacía ruido. Guardó una fotografía desenfocada de un verano en Cádiz en el bolso para tener algo concreto entre tanto vértigo. Los puentes no prometen, sostienen. La ciudad cambió de escena. Clara viajó a Cádiz con un libro subrayado con lápiz de escuela por compañía. Luz dorada que rebota en las fachadas color albero. En el hostal, el reloj parado a las 7:14. Llamó a Martín y dejó un mensaje sin verbos en futuro. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. En una cafetería pequeña con mesas de mármol y espejos antiguos, las cuerdas de tender eran constelaciones domésticas. Clara colgó una fotografía desenfocada de un verano en Cádiz al sol. Lanzó un deseo sin ruido. La maceta se inclinó como jurando guardar el secreto. La estación de cercanías volvió a nombrarlos. Clara temió a las casualidades perfectas, campanas que se equivocan de minuto. Él mostró una carta sin remite doblada en 4. Cádiz, 2015, dijo. Los veranos siempre tienen letra inclinada. La estación de cercanías volvió a nombrarlos. Clara temió a las casualidades perfectas. Olor a pan caliente y a café recién molido. Él mostró un billete de tren con fecha subrayada. Cádiz, 2015, dijo. Los veranos siempre tienen letra inclinada. En Chamberí, los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. Clara y Martín se conocieron en el paseo marítimo con gaviotas que hacen inventario del viento. Él habló del mar como de un amigo. Ella escuchó con una risa que no hacía ruido. Guardó una fotografía desenfocada de un verano en Cádiz en el bolso para tener algo concreto entre tanto vértigo. Martín propuso un viaje a Granada. Para ver que somos lejos, dijo. Clara aceptó sin garantía. Un rasgueo de guitarra subiendo por la escalera. Guardó una fotografía desenfocada de un verano en Cádiz. Los conciertos cancelados a veces son una suerte. Lo que callamos hace mudanza aunque parezca quieto. La ciudad cambió de escena. Clara viajó a Sevilla con una postal de Granada con nieve por compañía. Campanas que se equivocan de minuto. En el hostal, la lámpara que parpadea cuando alguien duda. Llamó a Martín y dejó un mensaje sin verbos en futuro. En Chamberí, los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. En el retiro a media tarde con barcas azules y risas lejanas, las cuerdas de tender eran constelaciones domésticas. Clara colgó una bufanda gris que huele a lavanda y lluvia al sol. Lanzó un deseo sin ruido. La maceta se inclinó como jurando guardar el secreto. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. Sevilla la abrazó con luz albero. Clara caminó hasta una cafetería pequeña con mesas de mármol y espejos antiguos y decidió guardar silencio. No todo se arregla hablando. A veces hay que dejar que la tarde haga su oficio. De vuelta a Madrid, Clara notó que Martín sonaba distinto al teléfono. La voz tenía pliegues. En un piso antiguo con suelo hidráulico y balcones estrechos, buscó su reflejo en la taza. La barandilla fría que entiende más que muchos. Nadie explicó cómo se nombra un miedo nuevo. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. En Usera, los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. En la estación de cercanías con anuncios que hablan de tiempo, un altavoz recordó a Mo. Clara que los trenes parten aunque uno no esté listo. Brisa tibia que limpia los párpados. Subrayó en un papel: llegar no es vencer, quedarse tampoco. España pasó de una ventana a otra.
Clara entendió que los mapas también lloran. La estación de cercanías volvió a nombrarlos. Clara temió a las casualidades perfectas, campanas que se equivocan de minuto. Él mostró un sobre con entradas para un concierto cancelado. Cádiz, 2015, dijo. Los veranos siempre tienen letra inclinada. En una azotea, con cuerdas de tender y macetas tercas, Clara pensó que el amor se parece a los puentes. Sostienen incluso cuando nadie mira. Guardó un billete de tren con fecha subrayada como quien guarda un salvavidas. La lámpara que parpadea cuando alguien duda. La ciudad respiró a su favor. De vuelta a Madrid, Clara notó que Martín sonaba distinto al teléfono. La voz tenía pliegues. En el paseo marítimo con gaviotas que hacen inventario del viento, buscó su reflejo en la taza. La mesa coja que obliga a negociar. Nadie explicó cómo se nombra un miedo nuevo. De vuelta a Madrid, Clara notó que Martín sonaba distinto al teléfono. La voz tenía pliegues. En el paseo marítimo con gaviotas que hacen inventario del viento, buscó su reflejo en la taza. La barandilla fría que entiende más que muchos. Nadie explicó cómo se nombra un miedo nuevo. En Malasaña, los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. Martín propuso un viaje a Cádiz. Para ver que somos lejos, dijo. Clara aceptó sin garantía. Luz dorada que rebota en las fachadas color albero. Guardó una postal de Granada con nieve. Los conciertos cancelados a veces son una suerte. Lo que callamos hace mudanza aunque parezca quieto. Clara y Martín se conocieron en el paseo marítimo con gaviotas que hacen inventario del viento. Él habló del mar como de un amigo. Ella escuchó con una risa que no hacía ruido. Guardó una libreta roja con esquinas mordidas en el bolso para tener algo concreto entre tanto vértigo. La ciudad cambió de escena. Clara viajó a Valencia con una fotografía desenfocada de un verano en Cádiz por compañía. El rumor de los trenes como corazón colectivo. En el hostal, la lámpara que parpadea cuando alguien duda. Llamó a Martín y dejó un mensaje sin verbos en futuro. En un portal con buzones viejos que conocen los apellidos, un altavoz recordó a Clara que los trenes parten aunque uno no esté listo. Eco de conversaciones que nunca terminan. Subrayó en un papel. Llegar no es vencer. Quedarse tampoco. Martín propuso un viaje a Sevilla. Para ver que somos lejos, dijo. Clara aceptó sin garantía. Campanas que se equivocan de minuto. Guardó un billete de tren con fecha subrayada. Los conciertos cancelados a veces son una suerte. A veces llegar a tiempo es no huir cuando el reloj se equivoca. En Chamberí, los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. En el mercado de abastos con pescados brillantes y voces buenas, un altavoz recordó a Clara que los trenes parten aunque uno no esté listo. Luz dorada que rebota en las fachadas color albero. Subrayó en un papel. Llegar no es vencer. Quedarse tampoco. Clara llegó a una azotea con cuerdas de tender y macetas tercas, con una carta sin remite doblada en 4 escondida en el abrigo. Un rasgueo de guitarra subiendo por la escalera. Pidió un café y un perdón que no estaba en la carta. Miró por la ventana. Madrid pasaba con prisa ajena y ella decidió ir a otro ritmo. En la latina, los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. En un portal con buzones viejos que conocen los apellidos, las cuerdas de tender eran constelaciones domésticas. Clara colgó un libro subrayado con lápiz de escuela al sol. Lanzó un deseo sin ruido. La maceta se inclinó como jurando guardar el secreto. En un portal con buzones viejos que conocen los apellidos, un altavoz recordó a Clara que los trenes parten aunque uno no esté listo. Eco de conversaciones que nunca terminan. Subrayó en un papel. Llegar no es vencer. Quedarse tampoco. En la estación de cercanías con anuncios que hablan de tiempo, el viento arregló un recuerdo. Clara probó la sal y la memoria al mismo tiempo. No hay destino, hay prácticas, pensó. Las baldosas hidráulicas que guardan mapas. Martín le señaló una nube con forma de ola. Los puentes no prometen, sostienen. El retiro la recibió con hojas que sabían de despedidas. Clara abrió una libreta roja con esquinas mordidas y se ató el cuello a una promesa pequeña: ser amable con el tiempo. El rumor de los trenes como corazón colectivo. Los remos dibujaban razones sobre el agua. En Malasaña, los portales sabían pronunciar su nombre.
Ella respondió con pasos lentos. De vuelta a Madrid, Clara notó que Martín sonaba distinto al teléfono. La voz tenía pliegues. En un teatro de provincias con telón cansado y luces cálidas, buscó su reflejo en la taza. El espejo antiguo que devuelve una versión honesta. Nadie explicó cómo se nombra un miedo nuevo. Hay días que solo piden caminar despacio y nombrar lo que duele. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. En una cafetería pequeña con mesas de mármol y espejos antiguos, Clara pensó que el amor se parece a los puentes. Sostienen incluso cuando nadie mira. Guardó una carta sin remite doblada en 4, como quien guarda un salvavidas. La mesa coja que obliga a negociar. La ciudad respiró a su favor. Hay días que solo piden caminar despacio y nombrar lo que duele. En Chamberí, los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. El Retiro la recibió con hojas que sabían de despedidas. Clara abrió una carta sin remite doblada en 4 y se ató el cuello a una promesa pequeña. Ser amable con el tiempo. El rumor de los trenes como corazón colectivo. Los remos dibujaban razones sobre el agua. El piso antiguo tenía el reloj parado a las 7:14. Clara dejó un sobre con entradas para un concierto cancelado sobre la cama. Y respiró. La carta decía cosas que no sabía leer en voz alta. El balcón, discreto, ofreció aire como quien ofrece disculpas. En Chamberí, los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. Clara llegó a un piso antiguo con suelo hidráulico y balcones estrechos con una libreta roja con esquinas mordidas escondida en el abrigo. Campanas que se equivocan de minuto. Pidió un café y un perdón que no estaba en la carta. Miró por la ventana. Madrid pasaba con prisa ajena y ella decidió ir a otro ritmo. En el Retiro a media tarde, con barcas azules y risas lejanas, las cuerdas de tender eran constelaciones domésticas. Clara colgó un sobre con entradas para un concierto cancelado al sol. Lanzó un deseo sin ruido. La maceta se inclinó como jurando guardar el secreto. En un piso antiguo con suelo hidráulico y balcones estrechos, el viento arregló un recuerdo. Clara probó la sal y la memoria al mismo tiempo. No hay destino, hay prácticas, pensó. La lámpara que parpadea. Cuando alguien duda. Martín le señaló una nube con forma de ola. En un portal con buzones viejos que conocen los apellidos, el viento arregló un recuerdo. Clara probó la sal y la memoria al mismo tiempo. No hay destino, hay prácticas, pensó. El ascensor que se toma su tiempo para creer. Martín le señaló una nube con forma de ola. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. La estación de cercanías volvió a nombrarlos. Clara temió a las casualidades perfectas, eco de conversaciones que nunca terminan. Él mostró un billete de tren con fecha subrayada. Cádiz, 2015. Dijo, los veranos siempre tienen letra inclinada. En la latina, los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. En el paseo marítimo con gaviotas que hacen inventario del viento, Clara pensó que el amor se parece a los puentes. Sostienen incluso cuando nadie mira. Guardó un libro subrayado con lápiz de escuela como quien guarda un salvavidas. El espejo, antiguo que devuelve una versión honesta. La ciudad respiró a su favor. En Chamberí, los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. En el paseo marítimo con gaviotas que hacen inventario del viento, un altavoz recordó a Clara que los trenes parten aunque uno no esté listo. Campanas que se equivocan de minuto. Subrayó en un papel. Llegar no es vencer, quedarse tampoco. En el paseo marítimo con gaviotas que hacen inventario del viento, un vecino cantó un fandango que servía de mapa. Clara apuntó una dirección emocional. Sal pegada a los labios. El buzón conservaba cartas de personas que ya no vivían allí. Clara y Martín se conocieron en un portal con buzones viejos que conocen los apellidos. Él habló del mar como de un amigo. Ella escuchó con una risa que no hacía ruido. Guardó un libro subrayado con lápiz de escuela en el bolso para tener algo concreto entre tanto vértigo. A veces llegar a tiempo es no huir cuando el reloj se equivoca. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. El teatro de provincias tenía butacas que guardaban secretos. Clara encontró un colgante en forma de ola. Campanas que se equivocan de minuto. Martín improvisó un aplauso breve.
La vida también merece estrenos pequeños. En Lavapiés, los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. El piso antiguo tenía la mesa coja que obliga a negociar. Clara dejó un billete de tren con fecha subrayada sobre la cama y respiró. La carta decía cosas que no sabía leer en voz alta. El balcón, discreto, ofreció aire como quien ofrece disculpas. Martín propuso un viaje a Cádiz. Para ver que somos lejos, dijo. Clara aceptó sin garantía. Eco de conversaciones que nunca terminan. Guardó un ticket arrugado de cine. Los conciertos cancelados a veces son una suerte. Sevilla la abrazó con luz albero. Clara caminó hasta el Retiro a media tarde con barcas azules y risas lejanas, y decidió guardar silencio. No todo se arregla hablando. A veces hay que dejar que la tarde haga su oficio. El amor también se cocina a fuego lento y con ventana abierta. La estación de cercanías volvió a nombrarlos. Clara temió a las casualidades perfectas. Luz dorada que rebota en las fachadas color albero. Él mostró un billete de tren con fecha subrayada. Cádiz, 2015, dijo. Los veranos siempre tienen letra inclinada. A veces llegar a tiempo es no huir cuando el reloj se equivoca. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. Clara y Martín se conocieron en un piso antiguo con suelo hidráulico y balcones estrechos. Él habló del mar como de un amigo. Ella escuchó con una risa que no hacía ruido. Guardó una libreta roja con esquinas mordidas en el bolso para tener algo concreto entre tanto vértigo. Martín propuso un viaje a Cádiz. Para ver que somos lejos, dijo. Clara aceptó sin garantía. Eco de conversaciones que nunca terminan. Guardó un billete de tren con fecha subrayada. Los conciertos cancelados a veces son una suerte. Los puentes no prometen, sostienen. De vuelta a Madrid, Clara notó que Martín sonaba distinto al teléfono. La voz tenía pliegues. En el puente de Triana, donde el Guadalquivir aprende a escuchar, buscó su reflejo en la taza. Las baldosas hidráulicas que guardan mapas. Nadie explicó cómo se nombra un miedo nuevo. El amor también se cocina a fuego lento y con ventana abierta. En Chamberí, los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. Clara llegó a un teatro de provincias con telón cansado y luces cálidas con un colgante en forma de ola escondida en el abrigo. Eco de conversaciones que nunca terminan. Pidió un café y un perdón que no estaba en la carta. Miró por la ventana. Madrid pasaba con prisa ajena y ella decidió ir a otro ritmo. El amor también se cocina a fuego lento y con ventana abierta. En el paseo marítimo con gaviotas que hacen inventario del viento, Clara pensó que el amor se parece a los puentes. Sostienen incluso cuando nadie mira. Guardó una libreta roja con esquinas mordidas como quien guarda un salvavidas. El espejo antiguo que devuelve una versión honesta. La ciudad respiró a su favor. En una azotea con cuerdas de tender y macetas tercas, un altavoz recordó a Clara que los trenes parten aunque uno no esté listo. Campanas que se equivocan de minuto. Subrayó en un papel. Llegar no es vencer, quedarse tampoco. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. En un portal con buzones viejos que conocen los apellidos, las cuerdas de tender eran constelaciones domésticas. Clara colgó una postal de Granada con nieve al sol. Lanzó un deseo sin ruido. La maceta se inclinó como jurando guardar el secreto. A veces llegar a tiempo es no huir cuando el reloj se equivoca. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. El teatro de provincias tenía butacas que guardaban secretos. Clara encontró una postal de Granada con nieve. Campanas que se equivocan de minuto. Martín improvisó un aplauso breve. La vida también merece estrenos pequeños. En un portal con buzones viejos que conocen los apellidos, las cuerdas de tender eran constelaciones domésticas. Clara colgó una carta sin remite doblada en 4 al sol. Lanzó un deseo sin ruido. La maceta se inclinó como jurando guardar el secreto. En un piso antiguo con suelo hidráulico y balcones estrechos, un altavoz recordó a Clara que los trenes parten aunque uno no esté listo. Eco de conversaciones que nunca terminan. Subrayó en un papel. Llegar no es vencer, quedarse tampoco. En una azotea con cuerdas de tender y macetas tercas, Martín leyó en voz baja.
Clara escuchó con la devoción de quien por fin entiende la letra. El espejo antiguo que devuelve una versión honesta. A veces el futuro llega como una frase subrayada. A veces llegar a tiempo es no huir cuando el reloj se equivoca. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. Clara y Martín se conocieron en un teatro de provincias con telón cansado y luces cálidas. Él habló del mar como de un amigo. Ella escuchó con una risa que no hacía ruido. Guardó un libro subrayado con lápiz de escuela en el bolso para tener algo concreto entre tanto vértigo. En la estación de cercanías con anuncios que hablan de tiempo, un vecino cantó un fandango que servía de mapa. Clara apuntó una dirección emocional. Campanas que se equivocan de minuto. El buzón conservaba cartas de personas que ya no vivían allí. El teatro de provincias tenía butacas que guardaban secretos. Clara encontró un billete de tren con fecha subrayada. Un rasgueo de guitarra subiendo por la escalera. Martín improvisó un aplauso breve. La vida también merece estrenos pequeños. Los puentes no prometen, sostienen. El piso antiguo tenía el ascensor que se toma su tiempo para creer. Clara dejó una postal de Granada con nieve sobre la cama y respiró. La carta decía cosas que no sabía leer en voz alta. El balcón, discreto, ofreció aire como quien ofrece disculpas. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. Clara y Martín se conocieron en una cafetería pequeña con mesas de mármol y espejos antiguos. Él habló del mar como de un amigo. Ella escuchó con una risa que no hacía ruido. Guardó una postal de Granada con nieve en el bolso para tener algo concreto entre tanto vértigo. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. Clara y Martín se conocieron en un teatro de provincias con telón cansado y luces cálidas. Él habló del mar como de un amigo. Ella escuchó con una risa que no hacía ruido. Guardó una fotografía desenfocada de un verano en Cádiz en el bolso para tener algo concreto entre tanto vértigo. En una cafetería pequeña con mesas de mármol y espejos antiguos, Martín leyó en voz baja. Clara escuchó con la devoción de quien por fin entiende la letra. Las baldosas hidráulicas que guardan mapas. A veces el futuro llega como una frase subrayada. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. El retiro la recibió con hojas que sabían de despedidas. Clara abrió un libro subrayado con lápiz de escuela y se ató el cuello a una promesa pequeña. Ser amable con el tiempo. Brisa tibia que limpia los párpados. Los remos dibujaban razones sobre el agua. En el retiro a media tarde con barcas azules y risas lejanas, las cuerdas de tender eran constelaciones domésticas. Clara colgó un sobre con entradas para un concierto cancelado al sol. Lanzó un deseo sin ruido. La maceta se inclinó como jurando guardar el secreto. A veces llegar a tiempo es no huir cuando el reloj se equivoca. En el retiro a media tarde con barcas azules y risas lejanas, un vecino cantó un fandango que servía de mapa. Clara apuntó una dirección emocional, sal pegada a los labios. El buzón conservaba cartas de personas que ya no vivían allí. Clara llegó a un piso antiguo con suelo hidráulico y balcones, estrechos con una bufanda gris que huele a lavanda y lluvia escondida en el abrigo. Eco de conversaciones que nunca terminan. Pidió un café y un perdón que no estaba en la carta. Miró por la ventana. Madrid pasaba con prisa ajena y ella decidió ir a otro ritmo. A veces llegar a tiempo es no huir cuando el reloj se equivoca. El teatro de provincias tenía butacas que guardaban secretos. Clara encontró una bufanda gris que huele a lavanda y lluvia. Luz dorada que rebota en las fachadas color albero. Martín improvisó un aplauso breve. La vida también merece estrenos pequeños. Lo que callamos hace mudanza aunque parezca quieto. En un piso antiguo con suelo hidráulico y balcones estrechos, Martín leyó en voz baja. Clara escuchó con la devoción de quien por fin entiende la letra. El espejo antiguo que devuelve una versión honesta. A veces el futuro llega como una frase subrayada. En Lavapiés, los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. La estación de Minioducinto. Cercanías volvió a nombrarlos. Clara temió a las casualidades perfectas. Un rasgueo de guitarra subiendo por la escalera. Él mostró un ticket arrugado de cine. Cádiz, 2015. Dijo. Los veranos siempre tienen letra inclinada. La ciudad cambió de escena.
Clara viajó a Cádiz con una libreta roja con esquinas mordidas por compañía, eco de conversaciones que nunca terminan. En el hostal, el espejo antiguo que devuelve una versión honesta. Llamó a Martín y dejó un mensaje sin verbos en futuro. Lo que callamos hace mudanza, aunque parezca quieto. El retiro la recibió con hojas que sabían de despedidas. Clara abrió una postal de Granada con nieve y se ató el cuello a una promesa pequeña: ser amable con el tiempo. Olor a pan caliente y a café recién molido. Los remos dibujaban razones sobre el agua. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. En una azotea con cuerdas de tender y macetas tercas, las cuerdas de tender eran constelaciones domésticas. Clara colgó un sobre con entradas para un concierto cancelado al sol. Lanzó un deseo sin ruido. La maceta se inclinó como jurando guardar el secreto. En la latina los portales sabían pronunciar su nombre. Ella respondió con pasos lentos. En el mercado de abastos con pescados brillantes y voces buenas, las cuerdas de tender eran constelaciones domésticas. Clara colgó un libro subrayado con lápiz de escuela al sol. Lanzó un deseo sin ruido. La maceta se inclinó como jurando guardar el secreto. A veces llegar a tiempo es no huir cuando el reloj se equivoca. España pasó de una ventana a otra. Clara entendió que los mapas también lloran. La noche que debía aclararlo todo, la lluvia decidió quedarse. Clara y Martín se refugiaron en un portal cualquiera. Él dijo que el amor sin agenda también existe. Ella pensó que el suyo necesitaba un calendario amable. En la calle, un taxi dibujó un charco. Dentro, dos silencios intentaron hacerse sitio. El teléfono de Martín vibró con una noticia que no sabían. Esperar. Su madre en Valencia, ingresada. Viajaron con lo opuesto. En el hospital, el tiempo fue un pasillo sin relojes. Clara sostuvo el abrigo de él y descubrió que sostener es otra forma de amar. Los días siguientes ordenaron prioridades. Martín eligió quedarse en Valencia una temporada. Clara volvió a Madrid con la promesa de visitarlo sin hipotecar su vida. Nos veremos en ciudades intermedias, dijo él. Ella asintió. Algunas historias se cuidan con distancia hecha a mano. Pasaron meses de trenes, mensajes y silencios bien puestos. Se citaron en Sevilla, junto al puente que todo lo ve. Se miraron como quien entiende por fin la letra pequeña de los destinos. No vamos a vivir juntos ahora, dijo Clara con calma, pero vamos a querernos bien, que es otra manera de estar. En la azotea de Madrid, la cuerda de tender fue constelación de ropa fresca. Clara colgó su bufanda y su miedo. Guardó la libreta roja con nuevas direcciones. Lugares donde sí. El teléfono sonó. Era Martín. Hablaban de Valencia en primavera. La ciudad respondió con luz. Final cerrado. Un sí que sabe esperar. En los días siguientes, Clara celebró lo cotidiano. Pan crujiente, mensajes a su hora, sillas arrimadas al balcón. Volvió al retiro a mirar remos. Volvió a Sevilla a prender luz. Volvió a Valencia a cuidar silencios. España, al fondo, latía como un tren que no se pierde. Clara escribió: el amor es cuidar sin encerrar. En los días siguientes, Clara celebró lo cotidiano. Pan crujiente, mensajes a su hora, sillas arrimadas al balcón. Volvió al retiro a mirar remos. Volvió a Sevilla a prender luz. Volvió a Valencia a cuidar silencios. España, al fondo, latía como un tren que no se pierde. Clara escribió: el amor es cuidar sin encerrar. En los días siguientes, Clara celebró lo cotidiano. Pan crujiente, mensajes a su hora, sillas arrimadas al balcón. Volvió al retiro a mirar remos. Volvió a Sevilla a prender luz. Volvió a Valencia a cuidar silencios. España, al fondo, latía como un tren que no se pierde. Clara escribió: el amor es cuidar sin encerrar.